Cześć, witam Was w 140 vlogu. Moi drodzy, dzisiaj Wam pokażę bodajże trzech różnych prac, u trzech różnych klientów byłem. To będą takie filmiki lekko przyspieszone, to są starsze filmiki, jedne z ostatnich, tych, które mi zostały, niektóre są jeszcze z zeszłego roku. To są króciutkie filmiki, takie drobne naprawy, szybkie naprawy. Postanowiłem to połączyć w jedno i wrzucić właśnie w dzisiejszym materiale dla Was. Zostanie mi chyba jeden albo dwa z tych starszych, potem już będziemy z tych nowszej serii oglądać, ale no, każda praca jest chyba warta uwagi. Tutaj Was chcę przeprosić, że są przyspieszone niektóre, nie wiem, po prostu, tak jak mówiłem, kamerki nie ogarniałem jeszcze na początku i nie wiem, nagrywało mi w przyspieszonych obrotach, ale myślę, że no, nie będzie Wam to aż tak bardzo raziło, przeszkadzało, ale z góry za to bardzo przepraszam też oczywiście, za tą jakość tych filmików. Tak się zastanawiałem, czy je wrzucać, czy po prostu wyrzucić, ale no, dzielę się z Wami tym, co robię i mam nadzieję, że zrozumiecie. A generalnie będzie tak, w dwóch przypadkach, bodajże w jednym albo w dwóch przypadkach będzie naprawa odpływów WC. Jedno będzie udrożnienie odpływu w brodziku z odpływem liniowym i wymiana rury z pirozaluminiowej na kwasówkę. Tak pokrótce, to są takie szybkie, krótkie robótki, także z różnych okresów, różnych klientów, ale myślę, że i ten materiał będzie ciekawy, mam nadzieję. Także no cóż, życzę miłego oglądania, a to chyba święta, tak, to zdrowych, pogodnych świąt wielkanocnych wszystkim moim widzom życzę. Smacznego jajka, wypoczywajcie, nabierajcie sił. Wszystkim oczywiście bardzo dziękuję za subskrypcje, komentarze. Także cóż, nie przedłużając, nie przynudzając, zapraszam do oglądania. No i oczywiście za tydzień na kolejny materiał z moich prac, że tak powiem. Także cóż, do zobaczenia za tydzień. Trzymajcie się, cześć. No cześć. Moi drodzy, dzisiaj mam na razie takie dwie, można powiedzieć, popierdółeczki. Jedno też chyba mi się wydaje, jeszcze Wam nie nagrywałem, nie pokazywałem. Tutaj teraz właśnie jadę. To jest udrożnienie odpływu liniowego, czy w brodziku. Bo tam już pokazywałem Wam różne kanalizacje, znaczy różne odpływy, no ale liniowy z tego co pamiętam jeszcze nie było. Także jak będę mógł nagrywać, to myślę, że warto będzie nagrać, pokazać, ale myślę, że tam no, nie będzie jakichś większych niespodzianek, że nie będę musiał ciężkiego sprzętu wyciągać. No i druga robota to jest wymiana rury na spaliny od piecyka gazowego, od Junkersa. Tam kobitka ma jeszcze tą aluminiową Spiro i no po prostu trzeba wymienić na kwasówkę, na rurę kwasową. Także też w sumie drobiazg, teoretycznie rzecz biorąc. Także dzisiaj te dwie chciałbym nagrać i połączyć to potem, jak będę Wam pokazywał, w jeden filmik. No zobaczymy, na ile to się uda, no bo jak wiecie,
zdecydowana większość ludzi pozwala nagrywać, no ale nie każdy sobie tego życzy, ja to muszę uszanować. No ale taki mam plan w każdym bądź razie, żeby Wam pokazać właśnie to udrożnienie tego odpływu liniowego i wymiany tej rury ze spiry aluminiowej na kwasówkę. No jak wyjdzie, zobaczymy, a póki co jedziemy i mam nadzieję do zobaczenia na miejscu. Pierwszą z dzisiejszych prac właśnie zaczynam od udrożnienia brodziku. Tu jest odpływ liniowy, jak widzicie w podłodze, także trzeba troszeczkę rozebrać, żeby się dostać do rury odpływowej. Tutaj tą listwę trzeba podnieść. No i tutaj mamy ten cały syfon, taki z kuleczkami. Także to wszystko wyciągamy i tutaj mamy właśnie to wyciągniemy i tutaj mamy już dostęp bezpośrednio do rury odpływowej. No i tutaj sprężynę, spiralę wsuwam do oporu, aż poczuję opór. No i tutaj zaczynam kręcić, jak widzicie się tutaj podgina spirala. Także no było dość solidnie, powiem Wam, zapchane, no ale jak już się wkręci, wtedy ja tam przyłapuję, ta spirala sama się wysuwa z bębna i no, próbuję tam nawinąć, przepchać to, co ten cały zator. No tutaj troszeczkę, powiem Wam, się namęczyłem, bo tak jak powiedziałem, było dość solidnie zabite. No ale nie ma takiej rury, której nie można przepchać, tylko trzeba mieć odpowiedni sprzęt. Jeśli ten by nie pomógł, mam jeszcze większy. No tu trochę musiałem się nakręcić, pokombinować. Było zabite w 2 czy 3 miejscach, z tego co pamiętam, także jeden zator przebiłem, był następny. No i jak widzicie, woda zeszła. Ale to jest, że tak powiem, dopiero połowa sukcesu, bo jak zaraz zobaczycie, tutaj wpuszczę wodę, także tam albo się od rur jeszcze poodrywało, albo tylko sprężyna, spirala przebiła taki otwór. Także no, nie spoczywamy na laurach. Zawsze tutaj dobrze wodą zlewam, napełniam to wszystko, bo tu woda powinna odchodzić na bieżąco. No nie powinna stać nawet w tym korytku. A tu jak widzicie, ona niby spływa, ale stoi w tym całym korytku. Także no nie jest to do końca, ona po jakimś czasie powolutku spływa, a powinna spływać na bieżąco. Nie powinna się gromadzić tutaj woda. Na razie tą spiralę wyciągam. Tutaj generalnie spirala do wymiany była, no znaczy już teraz jest wymieniona, ale wtedy to już do wymiany, bo już dość zmęczona życiem była. No ale jak się często robi, to i się spirale też wymienia. No i tutaj tam jeszcze klient spuścił wodę, jak widzicie woda podeszła, bo to jest połączona umywalka, kuchnia do jednej kanalizy, wszystko. Także tutaj z powrotem wracamy ze spiralą i tu już jest opór i znowu powtarzamy to samo co na początku. Te wszystkie zatory, wszystkie te gluty, które są w rurach, no trzeba przepchać rurę, dokładnie wyczyścić, żeby za chwilę znowu się nie zapychało.
I tu jak widzicie woda już powoli schodzi. Ale nie jest to jeszcze pełen sukces. Trochę przyspieszyłem, tu jak widzicie woda już zeszła, ale jeszcze spirala, no, że tak powiem, robi opory. Teraz sprawdzam tutaj, czy woda schodzi na bieżąco. Jeszcze jak widzicie, jeszcze jest dziś mały zator. Jeszcze nie schodzi tak jak powinna, bo tak powiedziałem, w tym korytku, w tym odpływie woda nie powinna stać, tylko w syfonie. Czyli kręcimy dalej. No i teraz zeszła, jak widzicie, tylko zostało w tej wnęce i teraz znowu woda. Tutaj dużym strumieniem jeszcze tam włożyłem wąż do odpływu. Jak widzicie, woda się już nie cofa, już schodzi na bieżąco, czyli jest postęp. Jeszcze trochę tam przekręcimy dla pewności. No i wyciągamy i zaraz sprawdzimy jeszcze bez spirali właśnie tym wężem od słuchawki prysznicowej. Teraz sprawdzamy, czy woda schodzi na bieżąco. Tam wąż do tej rury włożyłem. Jak widzicie, nie podnosi się, nie stoi w tym korytku. Także no teraz można powiedzieć, że jest udrożnione tak, jak powinno być. Przy takiej ilości wody pod pełnym ciśnieniem, to jeśli by było zabite, to już by na pewno się cofała. Czyli jest ok, możemy to wszystko teraz poskładać. Tutaj błąd w montażu, ale zaraz poprawimy. Czyli kuleczki. Dziwny ten syfon, powiem wam, pierwszy raz z takim się spotkałem. Ale no różne są rozwiązania. I składamy wszystko. Tutaj opłukać, przeczyścić. I w sumie tutaj jedną tą z pierwszych dzisiejszych prac mamy zrobioną. I tak, odpływ udrożniliśmy. Powiem wam, że był dość solidnie zabity, bo ta moja maszynka się, powiem wam, no, srogo męczyła, żeby się tam przebić. Także no, także jest, powiem wam, no te liniowe nie jest trudno udrożnić generalnie.
bo podejście tam jest no, dosyć wygodne, tylko trzeba to rozebrać, ten cały ala syfon, który tam jest, i wtedy tam można bez problemu spiralką się dostać i sobie kręcić. Podejrzewam, że, bo to stara kamienica, że tutaj rury nowe, a połączenie tej nowej instalacji z mieszkania z pionami, bo piony są rury żeliwne i na tym przyłączu podejrzewam, że tam się zabija, bo spirali mi weszło, ja wiem, około 2 metrów i tam właśnie przy końcu dość solidnie było zabite i może być tak, że w końcu się te żeliwo tak zabije, że no, trzeba naprawdę będzie ciężkiego sprzętu, żeby się przebić. Tam też jest tłuszcz na tym, także no, tłuszcz swoje robi. Także no, ale się udało, jest ok. Teraz jedziemy tą wymieniać rurę Spiro na tą kwasówkę. No, zobaczymy, jak da radę nagrać, to oczywiście nagram i połączę ten materiał dzisiejszy. Także do zobaczenia, moi drodzy, na miejscu. Kolejne zlecenie to jest właśnie wymiana tej rury aluminiowej na rurę, na kwasówkę Spiro. Tutaj tak trochę przyspieszone. No tak mi się nagrało, jak Wam mówiłem, także, ale myślę, że widać wszystko. Tu właśnie na tej czerwonej taśmie, którą tu widzicie, to jest kierunek do komina i na to trzeba zwracać uwagę. Czyli tą rurę tutaj, ona jest sztywna, o wiele sztywniejsza niż ta aluminiowa. Ją trzeba tu odpowiednio ukształtować, także bez jakichś tam większych kolanek i łączy. No tu akurat taka odległość była, że ta rura wystarczyła na właśnie uformowanie jej pod odpowiednim kątem i żeby na odpowiednią głębokość weszła do komina. Że tutaj taka prościutka, szybka robota. No i tak, zrobiliśmy, jak widzieliście, no tutaj ekspresowa robota, no żadnej tam większej filozofii nie było, tylko tutaj jest, no trzeba zwrócić uwagę właśnie na kierunek rury, która strona wchodzi do komina, to jest no, dość istotne. Wydawać by się mogło, że to bez znaczenia, jednak ma tam znaczenie. Na rurze jest opisane, na tej czerwonej naklejce, zachowaj kierunek, jakby ktoś tam sobie montował, to wchodzi właśnie do komina. No i tam, powiem Wam, no tej rury tak starczyło, no na styk, można powiedzieć, na taki, no na duży styk, bo to nie jest tak jak ta aluminiowa Spiro, że ją można jeszcze prawie drugi raz tyle rozciągnąć. Tą tam minimalnie można naciągnąć, ale nie za dużo, żeby się nie rozlazła, także no w tym przypadku, co tutaj miałem, to z tymi łukami, które robiłem, no to tak tu weszło do komina, tam na piecyk, ale powiem Wam, że no tak najlepiej jakby z 10 cm była większa, wtedy by tam nie było problemu, no ale delikatnie zawsze można tam rozciągnąć, no to jest za dużo powiedziane, no ale coś tam delikatnie można, ona jest sztywna, no i tam siłowo za dużo nie można, tak mówiłem, bo się rozlezie. No ale co tu dużo gadać, udało się, zrobione, także udało, tak jak planowałem, 2 roboty połączyłem, 2 wyjazdy, no i tyle. Jadę dalej, jak coś będzie większego czy coś, to oczywiście nagram, a dzisiaj Wam na razie dziękuję, no i co, do zobaczenia przy następnych robotach, cześć.
No hej, moi drodzy, teraz jedziemy kibelek naprawiać. Znaczy, to jest na Starówce. Podejrzewam, że żeliwny odpływ jest warszawski, czyli pionowy. I pani mówi, że jej tam spod muszli śmierdzi kanalizacją. Podejrzewam, że no, tam nie ma uszczelnienia odpowiednio podłączone, albo po prostu przegniło. No, zobaczymy, co jest. Na pewno trzeba będzie cały kibel zdemontować, założyć nowe gumy uszczelniające i powinno to rozwiązać problem teoretyczny. No ale jak będzie, jak zawsze zobaczymy na miejscu. Także co? Jedziemy i będziemy pracować, będziemy naprawiać. Jak wyjdzie, zobaczymy. Na razie, do zobaczenia na miejscu. No i teraz kolejna, też tu tak na szybko się nagrało. Tutaj właśnie śmierdziało z kanalizacji, a powód był taki, że żeliwna rura, która wychodziła pod muszlą, no nie była praktycznie niczym uszczelniona, odrobinę silikonu. No i normalne, że śmierdziało. Tutaj te akurat śruby były tak przerdzewiałe, że to trzeba było ułamać. Jak widzicie, no nie było żadnego zabezpieczenia poza troszkę odrobinką silikonu. Także tutaj ten kielich wyczyściłem. I traper, takie przejście specjalne, tak jak mówiłem, założyłem. Tutaj przymiarka pasuje, czy wchodzi tam właśnie w ten traper. Teraz to wszystko ładnie przeczyścić, zaznaczyć na nowe kołki, bo tutaj te przerdzewiały, to no, tam już z nich nic nie było, czyli nowe kołki. Zresztą pani mówiła, że ten kibelek jej się ruszał. Obczyścić tutaj wszystko. Nawiercam tu przy samych kołkach praktycznie, bo tam gdzie te śruby metalowe, to no nie bardzo można by było wiercić. Także nowe kołki, nowe śruby montażowe. Zakładamy kibelek, przykręcamy go nowymi śrubami, żeby nie tańcował po łazience. Także tutaj, no przepraszam, ale tak mi się cały materiał nagrał na szybkiego, także no, tutaj nic niestety nie zrobię. Także tu już mamy kibelek przytwierdzony. Wszystko dokładnie w koło wyczyścić, bo tu oczywiście wokół kibelka nowy silikon dam też. Ja zawsze daję trochę więcej, potem jak szpatułką to wyrównuję, tu oczywiście spryskuję specjalnym płynem do formowania i właśnie daję trochę więcej, jak formuję, wchodzi ładnie pod miskę, także dodatkowo usztywnia, jak jest nierówne, i tutaj ładnie licuje z podłogą. Także to mamy zrobione, pozostało nam oczywiście tutaj nową uszczelkę dam, bo tamta już była no, dosyć zmęczona. Zakładamy spłuczkę, montujemy to wszystko do kupy, jeszcze tam oczywiście sprawdzę, czy nie ma wycieków. No i zrobione w sumie. Tutaj ten kibelek, jak widzieliście, no ciężko, żeby spod niego nie śmierdziało, powiem wam, no bo ktoś bezpośrednio w kielich żeliwny, no, na kielich żeliwny postawił ten kibelek, ten odpływ wsadził w ten kielich. Tam trochę silikonu dał
i uszczelnił to wokół kibelka silikonem, żeby ten smród, że tak powiem, gromadził się pod kibelkiem. No, nie jest to rozwiązanie jakieś rewelacyjne, no może chwilowe. Tutaj jak widzieliście ten, nie wiem czy chyba widzieliście, ten silikon wyskrobałem z tego kielicha i założyłem ten traper, tak zwany traper, te przejście z żeliwa na plastik. Kielich był na tyle wysoki, że no, nie trzeba było tej dodatkowej białej gumy pod muszlę dawać. No, także to ciasno tam weszło wtedy w ten traper, w tą gumę, odpływ od muszli weszedł ciasno, także no, tam śmierdzieć już na pewno nie będzie, nawet jakby wokół kibelka silikonu nie było. No, silikon też oczywiście wokół kibelka dałem, dokończyłem to ładnie, że tak powiem, nieskromnie, żeby no, to już funkcjonowało przez lata pani. I być może się też może się też zastanawiacie, czemu ja ściągałem spłuczkę jak odstawiałem kibelek, że mogłem ze spłuczką i tak dalej. Teoretycznie tak. Tylko że ta spłuczka, ten pojemnik często przeważa kibelek i no, gdzieś tam bym, zresztą też niewygodnie go wkładać, zaciągać, zakładać, ściągać i poza tym no nie chciałbym gdzieś, wystarczy lekko gdzieś puknąć w kibelek i on się przewróci z tą spłuczką, tak że ja dla pewności po prostu zdemontowałem. Jest raz, że wygodniej pracować, dwa, że ta pani miała okazję sobie podczyścić w środku i tak dalej. No ale tak czy inaczej, no jest zrobione, zapachów już, no z zapachami pani już nie będzie miała, że tak powiem, problemów, przynajmniej przy tym kibelku. No, także tutaj tyle. Jadę dalej. Wam już dziękuję, no i jak zawsze do zobaczenia przy następnych pracach. Cześć. No i ostatnia dzisiejsza praca to jest już starszy materiał z zeszłego roku. Tutaj był kibelek podłączony, odpływ na rurę harmonijkową tak zwaną i regularnie co parę tygodni szczury, no bo i jaki inny gryzoń przegryzał tą rurę, przy spłukiwaniu po prostu część wody wylatywała na podłogę i tutaj pan mi zlecił, żeby zrobić na sztywne podłączenie. No oczywiście tutaj cały kibelek muszę zdemontować. No i to już jest klasyk, zardzewiałe śruby, które się ukręcają przy podłodze i trzeba będzie nowe śruby dać, czyli to już jest klasyk w takich kibelkach, które no, dawno nie były ruszane. Tutaj będzie właśnie dobrze widać, jak będę odkręcał tą śrubę, po prostu się ukręca i część zostaje w podłodze. O, jak widzicie, pół śruby odpadło i reszta została w taki kikut w podłodze. Teraz ten kibelek cały odsuwamy. No tu jak widzicie, dla odmiany spłuczki, tego zbiornika na spłuczkę nie zdejmowałem, ale teraz zwróćcie uwagę proszę na te właśnie dziury. To jest właśnie powygryzane przez szczury, które w kanalizacji wychodzą i tutaj klient regularnie co parę tygodni taką rurę wymieniał.
Także miał dość i powiedział, że można nawet na środku pokoju kibel postawić, byleby było sztywne połączenie, żeby ten gryzoń szczur nie mógł tego przegryźć. No harmonijki zawsze, jeśli są szczury w kanalizacji, harmonijkę zawsze przegryzie. Tutaj jeszcze multitula nie miałem i flexem te kikuty obcinam, bo tak jak wspominałem, to jest starszy materiał, jeszcze tą starą kamerą, taką tańszą nagrywałem, zresztą widać też jakość. No także tutaj te kikuty z podłogi poobcinałem i jak tutaj właśnie białe rury kupiłem, żeby to jakoś wyglądało, nie chamskie szare. No i tak muszę dopasować, żeby ten kibelek cały na sztywno podłączyć. Mam jeszcze zawór do końca nie trzymał, dlatego tak często tym mopem tutaj będę jechał, bo tam leciutko woda pokapywała, główny zawór nawet dobrze nie trzymał, także... Ale też to jest dość częste w tych starych kamienicach, także tutaj dobrze w ogóle można było zamknąć. I tutaj ustawiam rurę, kolano i kibelek będę musiał tak spasować, żeby to właśnie połączyć wszystko na sztywno. Także będzie na pewno przesunięty kibelek w stronę kabiny trochę, ale tutaj musiałem trochę pokombinować, bo za dużego pola manewru nie miałem, bo w samym rogu ta rura żeliwna była. No i tam nie bardzo było jak lawirować. No i teraz z cyklu nie róbcie tego w domu. Flex bez osłony, ręka blisko. Wiem, że się tak nie powinno robić, dlatego mówię, nie róbcie tego w domu, bo to ktoś nie ma sprawnej ręki, to może stracić palce. Powiem wam, że sam czasami się łapię na tym, że robię jakieś tam czynności, rzeczy, które nie powinno się tak robić. Dobra, teraz tutaj oczywiście to sfrezuję tą rurę, nie zostawię z takimi zadziorami, także te wszystkie fuzle, nie fuzle to ładnie sfrezuję na stożek, żeby to nie haczyło tam powiedzmy później uszczelki, czy nie ściągało uszczelki, zresztą te zadziory trzeba polikwidować. No i tutaj troszkę nie miałem jeszcze wtedy pasty. Mydło w płynie też jest bardzo dobre do przesmarowania uszczelki, żeby to swobodnie weszło. I teraz przymiarka. No i tutaj niestety musiałem dodać jeszcze jedno kolanko, bo nie bardzo pasowało. Ale jak już mamy, jak widzicie, jest przesunięcie tego całego kibelka, to widać po śladzie, po starym kiblu. Niedużo, parę centymetrów, ale jest. Klient się z tym liczył, zaakceptował, także tam nie bardzo było bo musiałem odsunąć od ściany, bo tam był zawór. Tutaj trzeba było dopasować i wysokość, i odstęp od ściany, bo za spłuczką wychodził zawór. Taki dodatkowy bonusik. No i oczywiście nowe kołki montażowe. No i nowe
otwory niestety. Także tutaj teraz widać, gdzie stare kołki były i gdzie są nowe, jakie przesunięcie i jaki kąt kibelka się zmienia. Zawsze zakładam koszulki tak do połowy i wtedy ten pył dopiero zbieram, żeby tam z powrotem go do środka nie nasypać. Wyczyściłem pod kibelkiem, kołeczki dobiłem oczywiście. Teraz możemy założyć kibelek i jak widzicie tutaj zawór był tak, czy on nawet jak w poprzedniej pozycji był, to i tak wychodził zawór za spłuczką. I tutaj już mogę przykręcić, żeby mi nie kapało. No, podłogi to już się dawno tak nie namyłem. No i teraz przykręcamy, znaczy jeszcze go musimy wpiąć w tą kanalizację i oczywiście tam jeszcze sprawdziłem, czy nie ma wycieków, później sprawdzę jeszcze raz. No i teraz przykręcimy go do podłogi. No i tutaj też widać to rozwiązanie, jak to mniej więcej wyszło z tym odpływem. Powiem Wam, że robiłem to w zeszłym roku, no i byłem niedawno u tego samego klienta, no powiedział, że już ma spokój, już zapomniał o gryzoniach, już mu rury nie przegryzają, także no ten montaż właśnie na sztywno, że tak powiem, sprawdził się, bo wtedy co kilka tygodni wymieniał tą harmonikę, teraz już od ponad roku ma z tym spokój. Także zaślepki. Tam jeszcze oczywiście obczyszczę wszystko. I tu jak widzicie ta rura tak wygląda, jak wygląda. Zostało posprzątać. I to tyle na dzisiaj. Tutaj jak widzieliście, no, ewidentnie tam było pogryzione, ta rura była pogryziona przez szczury. Jak mówiłem, no w kanalizacjach, jeszcze w takich dzielnicach, no że tak powiem starszych, jak Starówka, czy tam okolice Starówki, w dużych miastach, no szczury to są na porządku dziennym, że tak powiem. Także najlepiej właśnie, gdy oni się dostają do kanalizacji, to tą harmonijkę na bank przegryzą, dlatego trzeba taką sztywne połączenie. No, tam trochę musiałem ten kibel przestawić, generalnie no niedużo, ale trochę go trzeba było przestawić.
ale żeby to spasować teraz, to już raczej ze szczurami tutaj, z przegryzioną rurą raczej już problemów nie powinno być. Także cóż, jadę dalej, Wam już dziękuję, no i jak zawsze do zobaczenia przy następnych pracach. Cześć!